Parau nō te ʻoe, te mea nei tā tātou ʻāfata te tā Tino TV, hoa here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i te hepetoma ʻāpī, monirē, 9 nō te ʻāvaʻe nō tetepa, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai, mau pōpō e tāpeʻahia mai. Te swim run nei, tūʻaro teie o te maraʻa roa i teie mahana i ō tātou nei, inaha rahi te taʻata e faʻaʻohipa ra i te tūʻaro, nō te haʻamaitaʻi ānei te ea, tō rātou tino faʻatopa i te kiro, piti tuhaʻa e ʻitehia i roto i te tūʻaro, tē vai ra te parau o te ʻau e te horo, tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa roa mai, tā tātou manihini, ia Richard Tuheiava. Faʻaʻite atoʻa mai tātou i te parau o Pascal Tuiho, māʻona teie o tei haru mai i te fetiʻa ʻauro i roto i te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa Aviron, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Concept 2, nō te mau taʻata huma, piri i te 90 māʻona o tei tataʻu atu. I roto i teie veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, tāʻatiraʻa e pāruru ra i te mau honu, 20 matahiti i teie nei, hau i te 650 rahiraʻa honu o tā rātou i rapaʻau, rahi atoʻa te taʻata e toro ra i tō rātou rima nō te tauturoraʻa i teie tāʻatiraʻa. E nā te ʻapi tūʻaro e ʻiriti i teie veʻa nā tātou, nā mua roa rā faʻaʻite mai tātou i te parau nō teie nei ia tūʻaro parauhia te swim run, tūʻaro teie o te maraʻa roa i teie mahana i ō tātou nei, rahi te taʻata e rave ra i teie nei ia tūʻaro, nō te faʻaʻetaʻeta ānei i tō rātou tino, nō tō rātou ea, nō te faʻatopa i tō rātou kiro, te vāhi faufaʻa rahi, te mau mea e ʻitehia ra, mau mea maitaʻi e ʻitehia ra i roto i te tūʻaro, mai te haʻapāpūhia mai e Naya Bennett. Mai te peu haʻamata aʻena taua tūʻaro i te fenua ʻa 6 matahiti hau i teie nei, tei roto rā i nā 3 matahiti maʻiri te tūʻaro swim run, te ʻūʻana roa ra. Nō te iti ānei o te teimaha ʻia faʻaau anaʻe i te haʻamāʻona tauturu, e ʻaore rā nō te faufaʻa ānei, nō te ʻāmuitahiraʻa, e tūʻaro teie nō te taʻatoʻaraʻa. Ça nécessite moins d'équipement. Mea iti aʻe te mātēria, e te tūʻaro teie nō te autaeaʻeraʻa. Inaha, mea tāpupu teie tūʻaro e piti taʻata. Hau roa atu, e tauiui noa. Te tahi taime i roto i te miti, te tahi taime i niʻa i te fenua, hoʻi atoʻa i roto i te tahora pape. E mea pāpū, mea tano teie tūʻaro nō tō tātou fenua. Très bien cette discipline. Mai te peu e tūʻaro teie i raro aʻe i te tiʻaʻauraʻa o te ʻāmuitahiraʻa haʻamāʻona tauturu, i te pae o te mau tāʻatiraʻa ʻau nō te fenua, ʻua ʻitehia te maraʻaraʻa o tā rātou feiā i faʻaō i roto i teie tūʻaro, e te feiā atoʻa e ō nei i roto i tā rātou tāʻatiraʻa. Ça fait presque un an déjà. ʻA hōʻē matahiti i teie nei, tē rahi noa atu ra te taʻata e haere mai fārerei iā mātou nō te haʻamaitaʻi i tā rātou ʻauraʻa. Maitaʻi atoʻa ia nō te swim run, i te matahiti i maʻiri, taiʻo noa tāua 30 i niʻa i te hānere o te feiā e haere mai e tāpaʻo atoʻa iā rātou i roto i tā mātou tāʻatiraʻa, e teie tūʻaro te tumu. À la pratique de swim and run. Nō te tataʻu ānei, ʻaore rā nō te faʻaʻanaʻanatae noa, nō vetahi mai iā Richard Tuheiava, ʻua riro teie tūʻaro ei faʻaoraraʻa tino pāpū. Muri mai i te maʻi tōvī, ʻua taui roa tōna hiʻoraʻa. J'ai repris Muri mai i te maʻi tōvī, tītauhia iāʻu e taui, ʻia au ānei tōʻu oraraʻa i te tahi mau fifi i te pae o te ea. Fifi nō roto mai i te ʻōpū fētiʻi, mai reira ʻua hinaʻaro au e haʻapārarei. ʻIa riro atoʻa ei hiʻoraʻa nō te tahi. Inaha, tē vai ra te tahi pupu taʻata e ʻāpeʻe nei iāʻu i te pae o te ʻohipa. Mea nā reira vau te haʻamataraʻa, horohoro riʻi nā mua roa, ʻau atu ai, e i teie nei, ʻua maʻi roa hia vau i teie tūʻaro. Dédié, c'est ma passion maintenant, hein. Nā teie noa mau hōhoʻa o te swim run i faʻatupuhia i Moʻorea e faʻaʻite i te ʻanaʻanataeraʻa rahi o te taʻata i teie tūʻaro. Nō te mau māʻona tīaʻi roa rātou i te matahiti i muri, nō te tataʻu faʻahou i Moʻorea, ʻōmuahia mai ra nā mua roa i Punaʻauia. Terā te mea tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Richard Tuheiava. Richard, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou, i roto i te hōhoʻa tā tāua i teie nei, tē faʻaʻite ra ʻoe, ʻua maʻi roa hia ʻoe i teie nei tūʻaro, te swim run. Nā te aha e tūraʻi iā ʻoe haere i roto i teie tūʻaro? Tē vai ra hoʻi nā mua te ʻanaʻanataeraʻa i te parau nō te ʻāpīraʻa o teie nei tūʻaro i ō tātou nei. Tē vai atoʻa ra te tahi māʻimiraʻa i roto iāʻu iho nei, ei taʻata tupu, inaha te faʻaara faʻahou mai ra teie vārua tama e vai nei, nō te mea tē vai atoʻa ra te tahi parau tei ʻore e faʻahitihia e rāua ra. Te au maitaʻiraʻa o te taʻata e rave ra i terā tūʻaro, i mua i te aro o te aro, te nātura, te moana. Tāʻamu faʻahou i teie māʻona i te ʻānāvai, te moana, ʻaore rā te fenua, te mouʻa. Te auraʻa, Richard, teie paʻi tūʻaro e ʻere ʻoe mea rave noa mai terā, tē vai ra rā tōna faʻanahoraʻa i muri mai. E, tē vai atoʻa ra hoʻi te tahi hiaʻai e tere nā te ara. E tataʻu i roto i te mau tataʻuraʻa nō te swim run i rāpae ānei, te fenua Herevetia, te fenua Tūʻete, Norovetia. Nō te mea ʻua ʻātūtū atoʻa i terā parau i rāpae. Mea tano rā ʻia haʻamanaʻo ē, te mau tūʻaro atoʻa tā tātou e rave nei, tē vai ra te parau nō te tino. Te ea, tē vai atoʻa ra te parau nō te vārua iho nei, o te taʻata. Mai te mea ʻanaʻanatae te taʻata e rave i terā tūʻaro, e ʻanaʻanatae atoʻa te tino. Terā te mea tāʻu i tāpeʻa mai, ʻua maʻihia vau i te taime. I roto i teie tūʻaro, tē vai ra te taʻata e arataʻi ʻoutou nō te haʻamaitaʻiraʻa i roto i teie tūʻaro, ʻaore rā, te reira taʻata tātaʻitahi tāna faʻanahoraʻa. Te huru, te huru, tē vai nei hoʻi te hinaʻaro maitaʻi tātaʻitahi, te feiā e haʻapiʻipiʻi nei, tē vai atoʻa ra te tahi feiā ʻaravihi. I ō tātou nei, i roto i te mau pupu atoʻa haʻapiʻiraʻa i te parau nō te ʻau, ʻaore rā te horo, ʻaore rā te triathlon, rave rahi o rātou. E tē vai atoʻa ra te feiā faʻaineine mai rāpae, nā rāpae ʻau mai. ʻO tā tātou atoʻa e nehenehe e tītau, nō te haʻapiʻiraʻa ia i te tahi faito teitei atu ā i roto i te swimrun. ʻAhia atu ra matahiti ʻoe i te raveraʻa mai i teie tūʻaro? Te pitiraʻa teie o te matahiti, ʻua tere aʻenei au i te fenua Herevetia, piti taime, e tae noa atu i te fenua Norovetia. E matahiti i muri mai, tē vai nei te tahi ʻōpuaraʻa e tere atu i te fenua Tuete, e te fenua Norovetia faʻahou, nō te ʻanaʻanatae. ʻIa tae, ʻia vata noa atu, tē vai atoʻa ra i te tāpura ʻohipa rarahi, i rāpae ʻau ra, nō te haʻapaʻo i te tino, e te au maitaʻiraʻa, e te oraraʻa mataʻeinaʻa, tē vai atoʻa ra te parau nō te tūʻaro. Haʻamanaʻo tātou, mea faufaʻa roa. Nehenehe e parauhia i teie mahana, nā roto i teie tūʻaro, ʻua topa te kiro i teie mahana? ʻAe, fātata roa ia 30 kiro tei topa, nā ʻō ra vau i te parau e 30 kiro ʻanaʻanatae tāʻu i manuia, tāʻu e faʻavata ra, nō tāʻu tāpura ʻohipa i roto i te pae ʻau nō te ʻohiparaʻa, e ʻaore rā, pae ʻau nō te haereʻa o teie nei oraraʻa, nō te mea tē vai atoʻa nei ʻua tae atoʻa te tahi faito matahiti, i tauhia e arataʻi tō tātou nei tino, i roto i te vāhi maitaʻi. ʻUa ʻite au ē, tē vai nei i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa o teie nei fenua, te mau maʻi fētiʻi mātauhia e tātou, e te tau, ʻoia, pāpaʻi faʻahou te ʻāʻamu i mua i te aro o terā mau maʻi fētiʻi, ʻia ʻore te mea te maʻi fētiʻi ʻia tupu faʻahou i roto i te mau huaʻai i muri mai. ʻIa rave anaʻe paʻi ʻoe i teie tūʻaro, e tītau-atoʻa-hia mai te tahi mau tūʻaro, e haʻapae te māʻa, te reira mau mea? E, faʻaineine, faʻaineine nā mua roa, ʻaita e tūʻaro e tae i te faito e faʻaea noa i te fare e pārahi, tē vai atoʻa nei hoʻi te tahi taime tā tātou e faʻataʻa nō te reira pae. Te haʻapaʻoraʻa i te māʻa, mea pāpū te reira, e faʻaora atoʻa te mea tā tātou e ʻanaʻanatae ra. Nō te aha tātou e rave ai. Manaʻo te tumu e maraʻa ai te tūʻaro i ō tātou nei, tae noa atu i te ʻāpīraʻa o teie nei parau, tē vai nei te ʻanaʻanatae, roto i te taʻata tātaʻitahi, ʻia tāʻamu faʻahouhia ʻo rātou e tō tātou nei natura. Terā te tahi tūʻaro e faʻatāʻamu faʻahou mai te hoe atoʻa, hoe rāvaʻa, i te taʻata e māʻona, i te natura, e tītauhia, ʻia manuia mai te swimrun, mea haere ʻāpipi te ʻohipa. Tē vai nei te autaeaʻeraʻa, i roto i te māʻona rāua e piti, haere atu ai. Richard, mea rahi te mau tataʻuraʻa atoʻa tā ʻoe i ora mai, e aha te mea tā ʻoe i tāpeʻa mai i roto i taua mau tataʻuraʻa ra? Te autaeaʻeraʻa. I roto i te taʻata tā ʻoe e tāpiri ra, i roto i te hororaʻa. Nō te mea, ʻaita ʻoe e taʻa e aha te ʻohipa e tupu, i roto i te taime hororaʻa, mai te hamataraʻa e tae atu i te hopeʻa. Tē vai nei te manaʻo tauturu, te paʻepaʻe, te faʻaʻanaʻanatae, paruparu atoʻa ʻoe i te tahi taime, nā te tahi i tūraʻi iā ʻoe, ʻia tae roa i te hopeʻa. Terā hoʻi te oraraʻa. E tē vai ra te tahi tataʻuraʻa e faʻanahohia iā tātou, te mau taime i muri nei? Mea rave rahi, tē tuputupu ra te mau tataʻuraʻa i teie nei tau, e manaʻo vau ē tē faʻaineine atoʻa ra mātou, te tahi pupu, hōʻē club, mea ʻāpī, hōʻē pupu tā mātou i haʻamau, i te tahi tataʻuraʻa i te fenua ʻAisere. Muri mai, matahiti i muri mai tātou i ʻite atu ai, ʻia riro paʻi teie nei swimrun atoʻa te tahi faʻanahoraʻa, e fānaʻo atoʻa i tō te fenua ʻAisere. Terā paʻi, mai roto pū ia Tautira, e ʻo Tiahupoʻo. Mai te peu paʻi, e poroʻi tā ʻoe i te feiā ʻāpī, te mau metua atoʻa e hiʻo mai ra iā tāua i teie pō, haʻapoto mai, e aha tā ʻoe poroʻi? E manaʻo, haʻamanaʻo i te vārua tama o te taʻata tātaʻitahi. Noa atu ē ʻua paʻari tātou, tē vai noa ra terā tamariʻi i roto iā tātou nei, ʻeiaha tātou e tae roa i te mahana hopeʻa roa o te oraraʻa i reira e haʻamanaʻo ai. E ʻua riro te tūʻaro, e tano nō te taʻata tātaʻitahi, e rāveʻa atoʻa nō te faʻatūʻati i te tino, te aru, te natura, e tae noa atu i tā ʻoe mau moemoeā. Māuruuru maitaʻi e Richard Tuheiava nō te mau haʻapāpūraʻa, tiʻaturi ra vau tē ʻapo mai ra tō tāua feiā ʻāpī tae noa atu te feiā paʻari, rātou tei ʻore ai rave atu ra i te tūʻaro. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru. Pae noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, faʻahiti mai rā tātou i teie nei te parau Pascal Tuiho, māʻona teie ʻo tei haru i te fetiʻa ʻauro i roto i te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa i niʻa i te mātini, parauhia paʻi te aviron, faʻatupuhia e te taiete Concept 2, nō te mau huma piri i te 90 rahiraʻa māʻona ʻo tei tāpaʻo ia rātou, fārerei-roa-hia atu rātou e Mere Teatohu. Toru mahana faʻataʻahia e te taiete Concept piti nō te tataʻuraʻa Paralympic Challenge, 89 māʻona nō nā poro e hā o te ao nei ʻo tei tāpaʻo ia rātou. Tā Pascal ia i rave mai i te monirē, mahana piti e te mahana maha i maʻiri. E 32 i roto ia rātou tei hoe 7 hora te maoro, e ʻua haru te fetiʻa ʻauro. Faʻaʻite rā paʻi, tē nei noa ia vau, ʻaita te mau rare i topa atu ra. E te tiʻaturi noa ʻaita ʻōna topa, tāpeʻa noa tā paʻari. E huti atoʻa ra te mau feiā atoʻa i roto atoʻa terā tāru fifi tō mātou. E tiʻaturi paʻi, faʻaitoito, nā reira ʻua tae atu nei te faʻanahoraʻa Paralympic. I te mau mahana atoʻa faʻataʻa ʻo Pascal e 2 hora nō te haʻautiuti i te tino. ʻUa rau te mau tūʻaro tāna e au maitaʻi, noa atu te teimaha nō te faʻanaho te taime e faʻatano te feiā tauturu nō te mau tūʻaro, ʻaita ʻo Pascal e haʻaparuparu nei. Pēneiaʻe paʻi te mau matahiti haere mai nei, nā roto te haʻautiuti noa ra te tino, nehenehe paʻi te mau vāhi tūʻati faʻahou ā, e nehenehe paʻi e te rima haʻautiuti faʻahou. Terā atu te tiʻaturi, nō reira ʻua tāmau noa atu i terā fā, poro te mahana maʻa e haere ʻo e Papeari, nā roto i te pupu tā mātou ʻau nō Papeari. E te tūʻaro parauhia aviron nuit de midi, tere atu te tahi. Te tahi mea, nā roto i tā mātou ping-pong, ʻaita paʻari paʻi. Tē tiʻaturi nei Pascal e toru te mau tiʻa faʻatere nō te tūraʻi atu te mau māʻona huma nō te fenua i te hōʻē faito teitei. Pēneiaʻe te ʻōpuaraʻa hopeʻa e faʻaō tō tātou mau ʻaito i roto i te heiva tūʻaro nui nō te huma i te matahiti 2028 i te ʻoire nō Los Angeles i te fenua Marite. I roto noa i te tuhaʻa nō te tūʻaro, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō teie tataʻuraʻa vaʻa tāʻie tauʻati piʻihia te Tahiti Pearl Regatta. Tupu teie tataʻuraʻa i roto i te tairoto nō Raʻiātea ʻo Tahaʻa, haʻamata monirē 16 nō tetepa nō te hoʻeroaraʻa hōʻē hepetoma te maoro, tae noa atu te mau ʻaito nō te fenua nei, ʻāmui atoʻa mai tō te ara, tataʻuraʻa iritihia i te mau huru vaʻa tāʻie atoʻa, teie te 20raʻa te matahiti, te faʻanahoraʻahia teie tataʻuraʻa, e ʻo tei tui roa te roʻo i teie mahana, nā te ao nei. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Didier Arnould, ʻoia te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa vaʻa tāʻie, uiuihia e Esther Paracordet, hurihia mai Aroma Teriʻi Te Hau. Elle est assez connue dans le monde, mais en général, c'est surtout en majorité. Mātauhia teie tataʻuraʻa nā te ao nei, e mea rahi aʻe te mau pahī e te mau vaʻa tāʻie nō te fenua nei. Mea nehenehe atoʻa hoʻi te tairoto o Raʻiātea ʻo Tahaʻa, i rahi mai ai te mau horo pahī. I teie matahiti tāpurahia e pae mahana tataʻuraʻa. Faʻanahoraʻa taʻa ʻē i te mahana toru, ʻaita e tataʻuraʻa, e tītau mātou te huiraʻatira e haere mai, e tāmatamata te mau pahī nō te fano nā niʻa i te tai, i teie mahana toru. Essayer les bateaux et naviguer avec les équipages mercredi prochain. Taui roa tā tātou tumu parau, tē faʻahapa ra te pū numeraraʻa a te hau, te CTC, i te mau faʻatere ʻo tei tiʻaʻau mai nā te taiete tūpaʻiraʻa ʻanimara i te fenua nei, te raveraʻa i te tahi mau ʻohipa piʻo, te tāviriraʻa i te moni a te taiete, e te reira mai te matahiti 2018 ra, e tae mai i te matahiti 2022, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Rarahu Mahaʻa. 1 mirioni hau tā te tino mātāmua e tāviri, hau i te 6 mirioni tā te piti o te tino, teie te faito moni tāvirihia i roto i te taiete tūpaʻiraʻa ʻanimara, te mau ʻohipa piʻo i ravehia mā te faʻaʻohipa i te tāreta moni a te taiete. Nō te ʻaufau ānei te mau faʻafaʻaearaʻa i roto i te hōtēra nō te ʻutuāfare, hoʻo i te mau taoʻa piru, e ʻua faʻaʻohipa atoʻahia teie moni nō te haereraʻa i roto i te mau fare ʻārearearaʻa. Taʻa noa atu ai te reira, ʻua tuʻu atoʻa nā taʻata nei i te moni a te taiete i roto i tā rāua ʻāfata moni. Hōʻē faʻatere i roto i te ārea matahiti 2019, tae mai te matahiti 2020, tei ʻiriti i te moni i roto i te taiete, hāpono i teie moni i roto i tāna ʻāfata moni, ʻia taiʻohia te taʻatoʻaraʻa o te moni i tāvirihia e ana, ʻua piri te 1 mirioni 700 toata farāne. Te piti o te faʻahaparaʻa nō roto mai te pū numeraraʻa, ʻoia hoʻi te ʻoreraʻa ia i rave maitaʻihia te parau nō te hiʻopoʻaraʻa, hiʻopoʻa i te tereraʻa ʻohipa nō te tūpaʻiraʻa ʻanimara, e inaha hoʻi e taiete teie e tiʻaturihia e te fenua nō te faʻahotu i teie ʻimiraʻa i ō tātou nei, ʻia nehenehe hoʻi tātou e tiʻamā nō te pae i te ʻamuraʻa i te ʻiʻo ʻanimara. I teie mahana tītauhia i teie te tūpaʻiraʻa ʻanimara e ʻia haʻafātata i te hau fenua nō te faʻanaho i te tahi mau arataʻiraʻa pāpū mā te auraro i te mau faʻaheporaʻa nō roto mai i te pū numeraraʻa. Haere tātou i teie nei, te hōtēra Air Tahi nō Talifaʻa aʻera, nō te faʻahiti mai i te parau nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, tāʻatiraʻa teie e pāruru ra i te mau hōnua 20 matahiti i teie nei, e ʻua piri riʻi i te 650 rahiraʻa hōnua tā teie tāʻatiraʻa i rapaʻau, rahi atoʻa te taʻata i hōroʻa ra i tō rātou taime, nō te tautururaʻa i teie tāʻatiraʻa. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai, e Manumanu Tahi. ʻA 20 matahiti i teie nei tō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana tūtava noa raʻa i te pāruru i te mau honu i mua i te rauraʻa o te mau fifi e vai ra. E piri i te 670 tiʻahapa rahiraʻa honu i roaʻa i te rapaʻauhia i te reo o te raʻatira ʻia tuʻuhia te mau rāveʻa. On a également des projets éducatifs. Tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻōpuaraʻa o tā mātou e faʻatūʻati i niʻa i te huru o te ʻāhuaraʻa, tōna tauiraʻa iho ā ra, te haʻaputuraʻa i te mau pehu, mā te tūtonu noa i niʻa i te honu ʻei papa nō te pāhonoraʻa i teie nei mau uiraʻa. 10 feiā e haʻa ra i roto i teie tāʻatiraʻa, tā rātou tuhaʻa ʻohipa, ʻoia te hōroʻaraʻa i te māʻa, te rapaʻauraʻa ia rātou e rau atu ā, te fāʻi ʻia maitaʻi faʻahou te honu hau ʻa tuʻu faʻahou ai i roto i te miti. Les principales causes, E rave rahi mau fifi o tā teie mau honu i faʻaruru. Te pēpēraʻa maoti i te hōʻē taʻata tautai, piri ānei i te poti e ū atu ai, ʻaore rā ʻua puta ānei ʻoia i te hōʻē ʻāuri pupuhi. Tē vai atoʻa ra te viʻiviʻi o te pape. Principales causes des tortues corossois. Te vāhi faʻahiahia ʻua fāriʻihia e rave rahi mau tamariʻi nō te tuatahi, nā reira atoʻa i tō te tuarua nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te honu, ʻāpitihia mai e te mau fifi atoʻa e vai ra i niʻa i te tauiraʻa o te ʻāhuaraʻa e te viʻiviʻi o tei ʻūʻana-roa-hia i roto i te moana. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa i teie pō, e tupu te faʻanahoraʻa taureʻa MOVE i teie matahiti i Uturoa, haʻamata mai te taiʻo 15, tae atu i te 22 nō tetepa, auri i te 1500 rahiraʻa feiā ʻāpī nō Tahiti e Raromataʻi ʻāmui atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa rau te mau tāpura ʻohipa i faʻaineinehia mai, mai te parau ānei nō te taureʻa Warrior, ʻaita atoʻa i haʻamoʻehia te tuhaʻa nō te parau nō te pārururaʻa o te ea, te hīroʻa tumu, te mau tūʻaro huru rau, e tē vai atu ra, inaha te fā, haʻapiʻi te feiā ʻāpī, nāhea ʻia ora ʻāmui, mā te tauturu te tahi e te tahi. Te manaʻo o te tāvana nō Uturoa ʻo Matahi Brotherson tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Davidson Bennett. Te haʻamataraʻa mai e 2000, ʻua faʻaitihia mai nō te fāriʻi maitaʻiraʻa ia rātou, e ora atoʻa te mau fare toa, te oraraʻa i Uturoa, e manaʻo nei au e tupu maitaʻi te ʻohipa. ʻOhipa e tāʻu e fāriʻi, e tāʻu haʻamāuruuru nei tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te turu nei terā ʻōpuaraʻa, nō te mau feiā ʻāpī. Terā faʻanahoraʻa teie e amohia mai te pū tama hau, tama tiʻa hau, e tae noa atu i te hau fenua, nā reira atoʻa hoʻi te hau nui. Terā hoʻi mā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō monirē nei, faʻaea noa mai e Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni. Haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.